Monte! Welcome so much. Ageze bose barasanga baratana bakibona nuko barapapa. Oyo! Est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Niho muri? Arinywa niho muri? Uno munsi nabazaniye akantu ka chorale Umuvyevye. Tuendelee ama tusiendelee? Banza murindire gato. Tubanze twambare. Okay, umviriza. Turavuga ngo Buja Night. Habaye abashitanga ati comedy. Tuendelee. Buja Night. Buja Night. Buja Night. Buja Night. Allo. Ça va? Uno munsi numvise ngo nako nivyo namye ndabona. Nabonye abantu bo muri OTB. OTB, oye! Respect. Abantu bo muri OTB bubahwe. Mbe OTB mu majambo yose murayizi? Ayo muzi? Yicaye. Umviriza. OTB mu majambo yose avuga ngo Office du Thé du Burundi. Amashyi kuri OTB. OTB ariko neza cyane. Kubera ko murabona OTB hari ukuntu yazanye agakoryo, eh? Yazanye akamanyeri kari mu cyayi. Ni ukuvuga iyo wihereje akayi kuva mu gitondo, eh? Saa sita ugiye gufungura akayi, mu ijoro uhejeje gufungura akayi. Ni ukuri hariho abantu b'aba bakobwa usanga ni kuri Imana kubera udusara bwayo mariage abona bamuta muri groupe za komite ya WhatsApp zo gutega amajwi y'abantu. Mugabo wiheje akayi ka OTB ucuba umusese. Kandi hari abantu batazi umusese. Oh, nivuga ati muzi umusese, urabyumva, wumva ikintu gishasha kandi ciza. Nka jewe ko ndi nouveau modèle, buri gihe mba nza ndi umu nouveau, eh? Buri gihe mba ndi umusese. Mbwira mbwira nawe ati umusese. Kandi ngaha imbere ndabona huzuye imi, kandi burya niyo bikugora kubwira chéri wawe ko ari imizozo, uramubwira ko ari umu, kandi bimvuga burya biri sérieux kuko nanje ndi umu. Amashi menshi cyane, amashi menshi. Oyo, ndibaza murabona n'umunezero mfise uno munsi. Mfise ikintu aga sourire, eh? Ni ukuvuga umunezero mfise n'ukuri ni uko nashitse ahantu bita kuri 11. Nigaberetse kuri 11, bantu b'Imana. Mwimagine maze imyaka irenga 5 i Bujumbura ntarashika kuri 11. Mukomere amashi mahinduka na staff ya Buja Night. Ni ukuri yatonaje bene ibintu bibere kuri 11, bo bampera amashi, bankoreye umuti. Mwimagine naduze mu Kayanza la fois passée, nza numva umwana w'imyaka 10 arambaje ngo uvuye i Bujumbura te, ngo kuri 11 urahazi? Ti Yesu Kristu, Mariya w'i Nazareti. Nza numva ubundi bari kumwe ngo ariko nawe ngo urantwenze, ngo bavuye i Bujumbura ngo turaja kuri 11. Tunere kuri 11 hari kumbe sinamenya yuko papa wabo atiramira kuri 11 buri munsi kubera akabenzi. Urumva? Uhera ugiye 18 akabenzi ntubura, 21 akabenzi ntubura, yaba minuit akabenzi ntubura. Abantu bo mukanuye kuri 11 mubampera amashi. In the air. Nanjye rero uno munsi navuze ko ari irya mbere ngiye kuri 11, ndarihere epfo, ndariduge ryose mpaka no muri Chicago. Yayo. Muzi kandi twahuriye hariya hepfo, hamwe hajya hepfo, ngeze hajya hepfo, nahashitse nsanga umusazi yitoreye 50 000 mw'ikanevu. Ndabona abakobwa bari hano bamurengeyeko ngo musazi shu. In the air. Ngo musazi shu, nguragura none. Ngo uzane umwana atanguye ngo ntuzi ko ari je wasariye, ngo yanije, ngo yanije yasariye. Nibindi bana, ibintu byo mu Kamenge. Yavuze ati kawundi kuri 11, imifyese yaho nuko ibigenza. Buri munsi naje tuza ndahatemberera. Allô, ça va? Abantu bava ruguru ni bande? Mwese muva ruguru, nta mvungira zirimo. Ah, ni ukuvuga naje ndi wa ruguru, ndi umumanuka mu ijambo rimwe atari nabi. Ni ukuvuga rero naramanutse. Twebwe ruguru ntaramanuka, ariko ukuntu iyo duhinze icayi, hirya kwezi icayi ca OTB, kubera icayi ca OTB kiratuma ugira utuguvu two gukora ibikorwa, ukanyota wumva uri à l'aise. Gira mugenda uti à l'aise. Voilà, ni ukuvuga rero uguhaniye kunywa icayi se, umwe kuvoma, uwundi kuragira, uwundi kwahira. Imagine rero uciye ahantu ugiye kuvoma, ufise indobo, uzi ko hamwe haca inzoka aho hantu. Avyumva? Mu kuhaca uriko uragenda vyonyene, urazi ko hari inzoka. Mu kuhaca genda uri muri izi kugira ntigire ntikute. None wikoreye naco bigenda gute? Nk'ubuduzi baravuga ati nyiruka ewana, aha ni tayari, indobo y'abandi ndayimena. None ndabigenza gute? Ni buke buke. Aha uvuze akadobo ku mutwe kwaje kwa pla, wumvise n'akanyagaje ni kwaje kwa pla. Mugaratangaye manutse i Bujumbura rero, manutse i Bujumbura nasanze abanyabujumbura naho bahimbye icayi, bumvise ko kibashitse mu nda bye, ubona yatse imodoka no muri mizeri agiye kuraba inzoka. Twe turazi byose dukorera ruguru, mugabo abanyabujumbura boza muri mizeri bagiye kuraba inzoka. Rero natangaye mbonye inzoka zo muri mizeri arizo zikwakira ugiye gusa, ukigenda ubona aho iri muri izi ije kugira ije kukwakira, ati twe ruguru wumvise inanyagaje honyene n'ahantu waciye utangura kuba umutima ari danger de mort. Da signal ya danger de mort, umutima honyene ni direct ibije. Allô, mugare naho byari rubu sinera ngo Bujumbura nzanywe n'inzoka kameme, sinabanza ibintu inzoka zikora ngo manuke nje kuraba inzoka. Jike cyamanukanye i Bujumbura, rero namanukanywe n'urupfu. Urupfu nicyo kintu cya mbere cyamanukanye i Bujumbura. Bantu b'Imana, namanutse i Bujumbura sokuru wanje yapfuye. Allô, uwo mufyese araryohewe basha nawe wari bwashike kwibona. Ni rya mbere yashitse afise umunezero niho nari mfise. Ni ukuvuga bubeti utsinze, urarobona nguyu akinya akadege, aciye azanira 1000 yakinya akadege. Allô, ni ukuvuga rero namanukanye i Bujumbura n'urupfu, manukanywe n'urupfu. Sokuru wanje yari yapfuye. Batubwira rero mwebwe niwashika, nimwashikayo ntimuze kurira, ati ituze kurira. Ryari rya mbere rimanutse mu vyibuke, ati ti jewe ndira nzi yuko ngiye i Bujumbura hari ibyo kurira, ati oya. Rero ndagenda. Rero ikintu cyanyumije, bamwe bambwira ngo nturire, nibo bantu ba mbere batangiye kuti harya hageze gusezera. Gusa sokuru twaramukunda no kuri kwa muhungu, nta kundi, Imana yaramwisuje, yamukunze kuturusha. Mbona bose batanguye kurira, none jewe biragenda gute? Nshikiriwe hariho ukuntu rero ico gihe ntibari bwatere imbere, ubu ntabwo bakoresha ngo ama déodorant mu gusezera, n'ama déodorant. Kiriya gihe bakoreshe hariho amavuta yayo bamwita ngo ni Vaseline, muca muyabona. Baranzaniye icupa, ndagihweza nk'uku, ndabanza ndarihakura neza nk'uku. Mwibuke ryari rya mbere nshitsi Bujumbura, ndarihakura, ndabona ko nujuje. Ndaraba ico nomukorera sokuru kandi ndamukunda, ndaraba none ndire nk'abandi, ati genda uri intwaro ushikanye Bujumbura. Merci beaucoup, c'était un nouveau modèle.